Nyob zoo os. Koj lub npe hu li cas? Nyob qhov twg tuaj? Nej yog hluas nkauj Hmoob Mus Cab los? Es nej yog xeem Hmoob Lauj los? Es koj muaj tsawg xyoo os hluas nkauj? Koj muaj 2 xyoos xwb ntag. Cas nej muaj 2 xyoos nej txawj hais lus luaj li os. Es nej puas tau muaj hluas nraug? Nej muaj hluas nraug, nej tus hluas nraug kuv niam dag lawm. Ntuj, nej tus hluas nraug npe hu cas? Tsis nco qab los? Es koj puas tau muaj xov tooj os? Koj tsis tau. Koj puas muaj Facebook thiab os? Tsis muaj los? Es thaum twg koj muaj ces koj tuaj qhia kuv, kuv mam tiv tauj nrog koj na. Tus no yog hluas nkauj Hmoob Mus Cab xeem Hmoob Lauj. Yog leej twg nyiam no los kuj nug tau thiab, nws txawj txawj hais lus lawm. Saib os, nws twb loj kawg thiab os, nws muaj 3 xyoos as, 4 xyoos as, muaj tsawg xyoos as? Muaj 4 xyoos os. Puas tau kawm ntawv? Txhob mus npuas, tsis tau kawm ntawv. Es qhov nej nyob no nyob qhov twg? Nej nyob pem Khej los? Saib os, zoo nkauj xwb, leej twg tsis tau pom hluas nkauj Hmoob Mus Cab mas tuaj saib hluas nkauj Hmoob Mus Cab tau lawm. Koj puas muaj lus dab tsi hais li os? Koj yuav hais dab tsi os? Koj tuaj nyob ib leeg no koj tsis muaj phooj ywg os? Es nej nyob qhov no tsis muaj phooj ywg ces koj cov phooj ywg nyob puag pem lub zos pem xwb. Koj puas kam hu ib txog nkauj peb mloog os? Hu saib. Kuv niam kuv txiv, nej txawm sib sib tseg peb lub tsev los kuv muaj. Koj txoj nkauj mas zoo tiag tiag. Thaum twg koj puas xav mus ua nav hoob thiab? Kam los? Peb hnub aib tuaj coj koj mus ua nav hoob na. Es koj txoj nkauj ko zoo kawg yom.